Umayyah di Turki. Jadi Aceh nyoe ka berjaya dari jameun. Keujayaan Islam nyoe ka meuribée thon, ka meureutoh thon. Tiba-tiba, lheueh Perang Dunia Kedua, nyang ulôn peumulia ureuëng droeneuh mandum, bék salah lôn treuk meunyoe lôn silap, jeuet neutegur, jeuet tadiskusi. Jadi, peradaban Islam nyang ka berjaya lagée nyan rupa, sekalipun teumasok Istana Daruwöt, Istana Raja Sultan Iskandar Muda nyang ditot lé Belanda, dipeugadôh beukah istana-istana. Tapi uroe nyoe jeuet neukalon, na kuburan Raja Sultan Iskandar Muda meunyoe droeneuh jak u Kutaraja, uroe nyoe geukheun Banda Aceh, Bandar Aceh nyang rubah Kutaraja menjadi Bandar Aceh nyan, Teungku Ali Hasyimi almarhum, ureuëng nyang puja-puji terhadap Soeharto, Soekarno. Gobnyan salah sidroe ureuëng Aceh nyang peuteubiet su di dalam sidang pertama MPRRS thon 55. Nyan Teungku Ali Hasyimi geupeuteubiet sinarit gobnyan presiden seumur hidup nyang keuneuk haba-haba gobnyan. Meudimat treuk mandum. Karena kadang-kadang haba ureuëng Aceh nyoe keuramat sekalipun nyan salah. Maka uroe nyoe peradaban Islam nyang na di Aceh. Soe peugah ureuëng Aceh kon Islam. Teutapi pakon Islam ureuëng Aceh nyoe ka taragukan bacut? Oleh geutanyoe peujuang. Seudangkan ureuëng nyang hana beujuang, nyang ka lalée geuh, ka gabai dalam situasi politik penjajahan gaya baru nyang dimé lé Indonesia. Nyang taceurita sabe bernaung di bawah organisasi-organisasi Islam nyang hana seugan-seugan didaftar droe bak Kementerian Hukum HAM Indonesia, serta bangga dih menjadi tokoh, tokoh spiritual, tokoh ulama, ipeugah, tokoh teungku dan seterusnya. Sehingga na saboh gerakan propaganda penjajah Indonesia. Dipeukeulabée mandum propaganda nyan sehingga teungku nyan dipeukeuramat. Kon mandum beuh, nyoe oknum. Contoh lagée HUDA, MPU. MPU nyan Majelis Permusyawaratan Ulama, meunyoe di luwa Aceh geukheun MUI, Majelis Ulama Indonesia. Sementara dasar hukum nanggroe Indonesia nyan na kheueh sekuler nyang geukheun Pancasila, hana berdasarkan hukum Islam, hana berdasarkan Quran, sunnah Rasul, hadis, kias dan ijma ulama. Nyan dasar hukum Islam hana ipakée awaknyan. Ipakée karya cipta Soekarno nyang geukheun Pancasila. Pancasila nyan meunurot kajian lôn nyan geukheun budaya. Peue makna budaya? Culture bahasa Inggris. Budaya na kheueh hasil karya cipta manusia, na untông dan na rugoe di sinan. Sedangkan kalam Allah, perkataan Allah, firman Allah, nyan geukheun Quran. Sekalipun Allah sigohlom geupeutreun Quran pernah geupeutreun Zabur, Injil, Taurat. Nyan Quran, apa kheun nyan kalam Allah cit. Tetapi ka geumensoh, ka geupeutamong dalam, lagée Bible nyan, Injil nyan, ka geupeutamong dalam Quran. Jadi, peue teuma nyang harus disangsikan tentang peradaban Islam di Aceh? Hana peureulée dipersoalkan Islam. Nabi keudroe bak 10 Hijriah, keuneulheueh Nabi geubi khutbah bahwa ka geusempurnakan Islam nyan. 300 thon kemudian lheueh habéh umu Nabi, lahé Imam Syafi'i, Imam Hambali nyang peuet boh imam uroe nyoe. Mazhab geukheun lé geutanyoe. Ka dawa uroe nyoe. Padahai keupeue tameudawa sekalipun ka peucah Islam jeuet keu 73 boh Islam. Lagée peucah perjuangan Aceh uroe nyoe di luwa kana limong boh phon. Hana peureulée tapersoalkan nyan. Karena tujuan ureuëng nyan meulimong geuh, tujuan peudong masjid di Aceh. Dan hana geuberjuang di dalam sistem sekulerisme Pancasila, teutap geuberjuang ateueh dasar hukum negara Islam Aceh. Kan jeuet tapisahkan, nyan kan dasar-dasar pemahaman perjuangan. Maka ketika tanyoe berjuang demi Aceh, berarti berjuang demi Islam, kan? Menyatakan Aceh nyan ka Islam. Karena meunyoe ureuëng ka sebut Aceh nyan ka Islam. Bansaboh donya lagée nyan. Ilôn ureuëng kon sombong, lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh. Bansaboh donya ka lôn jak. Meunyoe ka tapeugah tanyoe Aceh nyan ka Islam. Dak beu Arab keudroe. I Arab nyan cukup dihormat ureuëng Islam. Peuloi Belanda cukup. Ya, i Belanda meunyoe tapeugah Aceh. Ikheun peumurden ya. Ya, geutai seugan geutanyoe. Pakon uroe nyoe di Aceh, ureuëng Aceh geujak u Malaya budak seberang ikheun. Pendatang haram. Meunyoe jak u Jawa, syah na yum, ipeugah awak Aceh, Awak peubloe ganja, awak peubloe sabu-sabu. Pokoknya negatif terhadap ureuëng Aceh. Nyoe gara-gara penjajah. Hana salah ureuëng Aceh. Ilôn hana lôn peusalah ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh uroe nyoe hana salah. Nyang jeuet keu masalah uroe nyoe, jamaah dan mamandum komunitas Islam di Aceh nyoe diadu domba lé penjajah dengan berbagai cara nyang hana geubeuet lé ureuëng Aceh, hana geutilik lé ureuëng Aceh, hana geupeugét kajian lé ureuëng Aceh, hana geupeugét riset lé ureuëng Aceh. Sehingga ureuëng nyang hana peureulée tapeukeuramat ka ipeukeuramat. Karena cara dan strategi penjajah Indonesia dikuasai tempat-tempat yang sakral, tempat suci. Contoh jih masjid, dayah, meunasah, teungku-teungku. Sementara teungku nyoe hana geuteupeue bahwa Indonesia nyan penjajah. Nyoe cukup bahaya. Neukalon HUDA uroe nyoe, Himpunan Ulama Dayah Aceh. Geudaftarkan droe geuh bak Kementerian Hukum sipa-i. MUNA, Majelis Ulama Nanggroe Aceh, lheueh saja penyerahan kekuasaan oleh limong droe Gerakan Aceh Menyerah nyang geukheun GAM Helsinki, di menyerah bak tanggal 15 buleuen 5 2005. Nyoe kheun ureuëng droeneuh nyan damé. Padahai kiban cara tapeugah damé. Beudé geutanyoe ikoh, teuntra ipeububar, Perdana Menteri itiek lam paya, Meuntroe Luwa Nanggroe itiek lam paya, geuteugom Gubernur Jawa ipeuduek i Aceh. Panglima jeuet wakil Gubernur Jawa ipeuduek i Aceh. Uroe nyoe ka hawa keu Gubernur Aceh lom. Gubernur Jawa ipeuduek i Aceh, kon Gubernur Aceh, betul lah. Jadi persoalan-persoalan lagée nyoe terjadi evolusi kan. Evolusinya kan ritme, dinamika kehidupan bangsa Aceh berjalan dari uroe A sampai Z tadi. Meunyoe dari alif ba wassalamu tadi. Jadi ureuëng Aceh hanyut, nyoe kheun wali ureuëng Aceh nyan lalée, gabai. Gabai arti jih hana até. Hana rasa lé até nyang ka gabai. Lagée alée apéh campli. Ndoh alée apéh campli. Cinteng bak jih, teupeue jih keueung, hana teupeue alée nyan. Urusan jih péh. Hana teupeue jih masam, asam nyan. Hana teupeue jih masin ataupun sira nyan. Persis lagée ureuëng geukeureuja bak kamba manyét di rumoh sakét Zainal Abidin meuteue. Ataupun salah satu saboh rumoh sakét di gampông awak droeneuh. Bang jak cok nomor manyét, habéh meuninggai ureuëng, geujak keunan. Itanyong lom padum lé awak jaga manyét nyan. Ureuëng laén mandum klik, taeu ureuëng chik teuh meuninggai atau saudara teuh meuninggai. Di awak jaga kamba manyét, ikhém keudroe. Hana lé rasa jih. Meunan kheueh sistem Islam di Aceh uroe nyoe ipeugét. Dijahanamkan Islamnya hanya bak babah, di rumoh, di meunasah, di masjid, dan hanya di dayah. Jadi komunitas Islam di Aceh nyan menjadi Islam sekuler, Islam peugah-peugah, tetapi geutanyoe hanjeuet lé Islam tapeujak secara perintah Allah 100% beukafah di Aceh nyan, hanjeuet. Karena disak ureuëng lam penjara, diceumeucue ureuëng, terjadi kriminal dan seterusnya akibat gerakan nyang ipeuna nyang geukheun sekuler Pancasila nyan. Isak ureuëng ngon KUHP Belanda. Dimeusadeue ngon Pancasila, ngon Undang Dasar 45, keuli deungon hukum Allah. Hukum syariat Islam. Nyoe hana geusadari lé teungku-teungku nyang ka dibina uroe nyoe, nyang ka geuboh nan droe geuh HUDA nyan. Himpunan Ulama Dayah, MPU peulom nyan mitra pemerintah sipa-i. Hana lé ka geumeudingkot jih ngon awaknyan. Jadi watée geutanyoe tapeugah Aceh Merdeka nyoe tentang tamengembalikan nilai-nilai Islam nyan, supaya kafah lagée nyan indatu geutanyoe nyang ka geupeujak lé raja-raja geutanyoe, mulai dari Malikul Saleh. Ha? 1205, 1205 ka teudong nanggroe Aceh nyan ka berjaya. Ha? Di Belanda mantong hana gohlom lahé nanggroe. Di Amerika gohlom teudong nanggroe. Geutanyoe ka berjaya, ka hebat, ka luar biasa. 300 thon kemudian geupeusaboh lé Ali Mughai Syafil Alam. Thon 1500 nyan kebangkitan Islam, Aceh salah saboh negara yang membangkitkan kebangkitan Islam di muka bumoe nyoe. Pakon ureuëng Aceh uroe nyoe ka jeuet keu lamiet Jawa? Sementara Jawa nyang dijajah lé Belanda 350 thon. Pakon teungku-teungku di dayah uroe nyoe tunduk dan patuh di bawah perintah Jakarta? Merasa bangga lom peugét partai. Geuboh nan ulama lom. Nyan kan penghinaan terhadap ulama-ulama yang beutôi, tapi ka diganggu oleh ulama-ulama Pancasila uroe nyoe. Nyang teungku-teungku Pancasila uroe nyoe. Watée tabuka lagée nyoe, jeuet tadebat, hana masalah. Karena nyang geukheun ulama nyan ureuëng alim. Ureuëng na iéleumé, ureuëng nyang tunduk dan patuh dan sujud kepada perintah Allah, kon kepada perintah Jawa, kon kepada perintah Pancasila. Geulawan keuzaliman, karena awaknyan hana mumat deungon hukum Allah. Dimumat ngon hukum karya cipta manusia bunoe nyang geukheun Pancasila. Nyang teungoh diculok-culok lubu ma Megawati, lahirlah Pancasila lé Soekarno. Soekarno nyan bangsat jih. Iji kon ureuëng beragama, kon ureuëng além, ureuëng reupah nanggroe gob. Dasar tanoh jajahan Belanda ka ipeugah Indonesia. Indonesia hana bangsa jih. Bangsa Indonesia nyan dipeugét. Dari bangsa Aceh ipeugét keu suku, dari bangsa Batak ipeugét keu suku, dari bangsa Jawa ipeugét keu suku, dari bangsa Sunda ipeugét keu suku. Terjadilah ipeugah. Terdiri dari suku bangsa ipeugah Indonesia. Tanoh jih hana, bangsa jih hana, bahasa Melayu ipeugah bahasa Indonesia. Undang-undang jih hana, KUHP Belanda. Meunyoe tatuléh Pancasila Undang 145, 37 pasal nyan, dua aturan tambahan, peuet aturan peralihan. Watée tatiek ateueh bumoe gob. Di Sunda pih na raja Pajajaran deungon Panglima Prabu Siliwangi. Jawa nyan na raja Majapahit deungon Gajah Mada jih. Dan mak, jadi dipeugét nanggroe di Indonesia, karya cipta yang didukung oleh komunis-komunis dunia, yang didukung oleh Israel-Israel Amerika setelah Perang Dunia Kedua nyan, lahirlah konfigurasi jahat Yahudi untuk dipeuabéh kesultanan seluruh Nusantara nyoe, dari Aceh sampai u Ternate keudeh. Dipeuabéh kesultanan, ditinggailah Raja Jawa uroe nyoe sidroe, nyang geukheun Hamengkubuwono nyang na di Yogyakarta. Nyan jih mendirikan negara dalam negara jih. Hana pemilu di sinan dari jameun keu jameun sampai detik nyoe. Hana piléh gubernur di sinan, hana piléh sapeue. Raja Hamengkubuwono ke-10 uroe nyoe. Nyan lheueh maté nek jih nyang peukheun yah jih Hamengku ke-9. Trok ngon uroe nyoe mantong jih gubernur. Pakon hana jak komplain keunan? Pakon jak poh ureuëng Aceh? Pakon jak kirém teuntra? Meunyoe hana tapeugah demokrasi, hana tapeugah Pancasila, tudoh makar. Mendirikan negara dalam negara. Peue peugah nyan, pat peuduek utak awak nyan. Nyan ka bak teuôt. Nanggroe geutanyoe ka meuribée thon ka teudong, ibeudôh Soekarno itamong nanggroe geutanyoe kareuna geuundang lé Abu Daud Beureh ateueh nan PUSA, Persatuan Ulama Seluruh Aceh. Hana beda deungon HUDA uroe nyoe. Diundang Prabowo, diundang Jokowi, meutingkot jih, Jokowi diakui. Na dipoh bansa Aceh lé jameun Soeharto, ipeugét dom, ipeugét nyoe, ipeugét jih. Hah? Teutapi hana soe bela, geupeutreun aneuëk-aneuëk pesantren lom trok Jokowi. 2023 nyan dijak Jokowi u rumoh geudong. Kareuna dimeungaku na dipoh ureuëng Aceh lhée boh teumpat, walaupun ka meuribée boh teumpat, tapi lhée boh teumpat dimeungaku. Simpang KKA, Rumoh Geudong dan Bumoe Keupok peue keuh, Rumoh Keupok. Hah? 3 minggu sigohlom jak Jokowi pada tanggal 27 buleuen 9, 2023. 3 minggu sigohlom jak jih ka ijok surat keu mandum Teungku Hidayah nyang geupeutreun pesantren, mat bendera lom. Jeuet tapeugah nyan Teungku Aceh, Teungku Warisatul Anbiya. Keu nyan Teungku Pancasila, Teungku. Nyan keuh nyan nyang hambat keumeurdekaan Aceh uroe nyoe. Ipeudong partai lom deungon tunduk dan sujud deungon destination jih, tujuan jih peukong Pancasila. Nyang menghambat keumeurdekaan Aceh awaknyan. Bèk hana teusoe. Watèe tapeugah na nyang beungèh, pakon beungèh, ék na tadebat sigoe. Ijeuet kheun han Pancasila nyan hukôm kafé. Meunyoe na Quran geutanyoe di Aceh, peue pasai tagunakan Pancasila? Meunyoe gèt Pancasila bèk mè u Aceh, idéh nanggroe droe. Hana tapeugah ata jih gèt, brôk. Peugèt idéh nanggroe droe, bèk trok u Aceh. Hana tadebat geutanyoe, nyang tapeutimang tanyoe nanggroe nèk indatu teuh, nanggroe pusaka teuh, nyang ka teudong deungon kalimah Allah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, geutem maté nèk indatu tanyoe bak geuprang Portugis, geuprang Belanda, geuprang Jepang. Pasai uroe nyoe ka meutingkot jih ngon ureueng seumah beurhala nyan. Neukalon di Jakarta, neukalon di kota-kota di Jawa nyan, kan patong dum saboh kota nyan. Lagèe hai peudak peugah teuma, mandum ureueng ka seumah patong uroe nyoe. Kan patong dum rata kota nyan. Patong Soekarno, patong Sudirman, nyan di Medan rata patong. Nyan waroe treun neukalon di Aceh nyan, i meugleueng patong. Na pernah geujak tham, ipeudong gereja di Aceh dum rata sagoe bak perbatasan ipat di, peue ipat perbatasan Tanoh Langkat ini. Hana kan? Na geubela ureueng Aceh jipoh. Na geubela pakriban rôh darah ureueng Aceh. Meureutoh ribèe thôn ka, meureutoh ribèe ka ureueng Aceh jipoh. Na geubela lé teungku-teungku HUDA meunan. Hana saboh matlamat ataupun muktamar ataupun fatwa ureueng nyan bahwa bèk kapoh bansa Aceh. Pakon sidroe maté ureueng ipat di Palestin, memang bansa Islam, umat Islam. Gabuek keudéh. Tapi peue bah pat pepatah Melayu, ureueng Aceh poh hana soe peduli. Dan diakui lom lé Indonesia. Nyoe nyang seudeh geutanyoe. Luar biasa keji dan kejam uroe nyoe. Dibela lom lé teungku-teungku nyang ipeulara bunoe. Merasa bangga lom mencalonkan diri jeuet keu wakil gubernur, keu gubernur. Uroe nyoe nyang kan ka digiring dua boh keulompok nyan. Ka digiring menjadi politik identitas. Phon identitas awak GAM nyang pernah berjuang walaupun ka dimenyerah. Keulompok dua lom, lom boi sa nyan keulompok lamiet-lamiet jih. Ka iboh nan ulama ipeugah, ipeubloe nan ulama. Peue urusan ulama untuk peukong Pancasila nyang kon Quran? Ho rot cara seumiké. Seudeh, bansa Aceh nyang ka lagée nyan dipoh, atra dicok ureuëng dipoh, Aceh han jeuet tangui lé di mata internasional, jeuet tangui bak KTP. Propinsi tuléh keu lé neugara Aceh nyan. Propinsi Aceh saja. Beudôh jak u haji, jak cok péng harta wakaf bak Teungku Al-Habsyi Habib Bugak, malée tan beu. Beujuang untuk Aceh hana, tapi péng geuijôb meuraba, geuraba nyan ka munafék mandum nyan. Keupeuntengan Islam hana dibela bak babah Islam. Iseumbahyang tiep uroe. Tapi nanggroe Islam han item peudong untuk dilindungi Islam. Karena beurujih pakon Islam di Aceh nyan aman. Ha, sejahtera, jeuet tapeujak secara kafah. Karena umat Islam di Aceh nyan dilindungi oleh hukum negara Islam Aceh. Uroe nyoe umat Islam di Aceh dilindungi oleh Pancasila nyang kon hukum negara Islam. Nyang geukheun munafék sekularisme. Nampak tak? Bék bana teungku sidroe com jaroe bulak-balek keudeh. Taturi teungku ka umu keu-12 thon keudeh nyoe kadang. Beureukan ma ngon ayah teuh, uroe nyoe ka ipeuraja keudeh teungku nyan, di dalam dayah nyan. Pakon tapeugah nyoe, karena ureuëng nyan hana tong geupike kiban peudong nanggroe Islam Aceh nyan. Kiban seujarah peuradaban ureuëng Islam nyan. Ureuëng maté hana peureulée teupeue, nyang bék maté pesantren geuh nyan, nyang bék maté moto geuh nyan, beugét-gét moto lom. Nyoe kan budaya propaganda nyan. Dipeugah lah ureuëng Aceh nyang fanatik buta. Watée tapeugah geutanyoe, iteunak mama geutanyoe. Teubeutôi jih haba lôn peugah nyoe kan bak babah lôn, bak babah Teungku Dayah nyan. Meunyoe uroe nyoe Teungku Dayah geupeugah Aceh merdeka, seluruh Aceh dalam meuseujid peugah, singoh Aceh ka merdeka. Han jipeugah sapeue Jawa nyan, paih plueng. Meunyoe meusaboh Teungku nyoe, pakon dipeupeucah geutanyoe. Uroe nyoe neukalon. Pilkada nyan hana untông keu bansa Aceh, nyan untông bagi Jawa untuk dipeusah droe 5 thon sigoe Aceh nyan untuk meuteumé pengesahan dan legitimasi dari bansa Aceh, taakui bahwa jeuet tinggai di hinan. Meunyoe uroe nyoe meusidroe ureuëng hana geujak keunan, meusidroe ureuëng Aceh hana geujak hawa keu jabatan nyan, paih kém Jawa u Aceh nyan, teukeujot awaknyan. Uma geutangeuri bansa Aceh, hana iteurimong lé, hana idaftar lé jeuet keu bupati, keu DPR, keu gubunur, paih takirém Jawa. Kan malée keudroe jih. Lagée rumoh geutanyoe hana taundang, ureuëng ijak u rumoh geutanyoe hana taundang, peuhi lé. Umpamanya geujak peuet boh limeng, oke lah, geukhot-khot pintoe neubi boh limeng dua boh, biasa. Tapi meunyoe hana taundang ka geumé tah-tah geujak éh rumoh geutanyoe, peuhi. Meunan cit Jawa nyan meunyoe ureuëng Aceh hana didaftar droe jeuet keu lamiet jih. Nyan gubunur sampai keuchik nyan lumo geupeugah wali. Bupati Jawa, bupati ureuëng Aceh tapi bupati Jawa, gubunur Jawa. Karena tunduk dan patuh di bawah perintah Jawa. Jadi momentum pilkada nyoe tapeudeuh sigoe bak donya internasional. Bahwa Ka teudong di Aceh nyan. Ureuëng carông-carông mandum kan. Abu Daud Beureueh, gubunur militer. Ha, Teungku Nyak Adam Kamil, ureuëng hebat. Ha, Marzuki Walad, Ali Hasyimi, Hadi Tayeb. Soe peugah hana profesor doktor mandum. Hadi Tayeb nyan limong boh bahasa dunia jih, bekas duta besar di Perancis kan. Ureuëng-ureuëng Aceh Timu. Ka, Profesor Ibrahim Hasan, Profesor Syamsuddin Mahmud, profesor nyoe, profesor jih. Tapi han jeuet peugah Aceh pakon? Nanti pakon? Karena awaknyan dianggap lamiet Jawa. Hana berkuasa, kekuasaan dan hierarki kekuasaan na bak di Jakarta, Pak. Nyan dianggap gubernur nyan kepanjangan tangan Presiden Indonesia. Nyan dalam Undang-Undang Nomor 18 tahun 2003. Ka disibaru. Dari jameun keu jameun, Aceh nyan dianggap provinsi, kon nanggroe. Tunduk dan patuh di bawah kuasa sentralistik ikheun. Pusat di Jakarta. Dengan cara militeristik ikheun. Watée jameun Soeharto. Dan dewi fungsi. Kon dewi fungsi seperti jih, multifungsi ABRI ikheun. Angkatan Bersenjata Republik Indonesia, ureuëng ikheun TNI. Nyoe ureuëng Aceh nyoe hana ipeugah lé bak sikula. Sikula nyan ata ipeugah ata siuroe nyan. Peue turoe nyang ata icok nyang dipeugah, nyang hana icok hana ipeugah lé. Nyan mandum guru uroe nyoe nyan, dosen, guru, nyoe awak tipée bansa Aceh. Hana ipeugah lé sejarah peradaban Aceh, sejarah Islam Aceh. Tentang sovereign state kheun, sovereignty kheun. Sovereignty bahasa Belanda, kedaulatan negara Aceh. Kedaulatan makna jih daulah bahasa Arab. Kekuasaan tertinggi di sebuah tempat yang dikuasai oleh negara. Uroe nyoe pat negara Aceh untuk menguasai sovereignty kheun. Sovereign state. Kedaulatan negara hana, ka bak jaroe Jawa. Ka bak jaroe teuntra sipa-i, ka bak jaroe polisi sipa-i. Meunyoe hana neudeungoe awaknyan ditudoh dipoh deungon budé. Itimbak bak utak neuh lagée itimbak ruhueng dada Abdullah Syafi'i. Ikoh babah-babah geuh. Peue tasalah Teungku Abdullah Syafi'i? Geubela keupeuntengan nèk indatu geuh nyan, pusaka geuh nyan. Geutanyoe meunan cit. Tabela keupeuntengan peue pasai ka jak poh geutanyoe. Hana agama di muka bumoe nyoe nyang jeuet poh ureuëng. Pakon awaknyan diseumpok? Pokok nyang dimerampok. Jeuet tabela nyan, nyan keuzaliman geukheun. Hah? Nyan perampokan, penjarahan dan pembunuhan yang dilakukan oleh gerakan Indonesia di Aceh. Nyang geukheun neokolonialisme nyan. Ureuëng neubuka mata droeneuh. Nyang meuhambat keumeurdekaan nyan, nyan ureuëng-ureuëng nyang bantu peunjajah di Aceh. Hana piléh pareut. Peu kheueh jih nyang na janggot, na ija krông, nyang na ija gami. Peu kheueh jih profesor, doktor, ateueh nan jih ka ibela keupeuntengan Indonesia, jih keulé bansa Aceh, jih antek peunjajah. Meunan ilée, tetap seumangat dari Istiqamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.